Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ha'u dezeja ba imi hotu timoroan tomak, iha rai Timor Lorosa'e, no mós timoroan sira ne'ebé mak namkari, namlekar iha mundu tomak. Ba imi sira ne'ebé mak servisu, ba sira ne'ebé mak estuda, saudasaun husi Timor-Leste, husi CPA, husi komunidade Jesuita nian iha Taibesi, ba imi hotu. Tuirmai ita hakarak bá rona hamutuk leituras ne'ebé maka mak kreda haraik mai ita atu rona, atu medita, hanesan domingu-domingu ita halo. Ita tama ona ba domingu ba dala 10, tempu baibain nian ka tempu komún nian. Entaun, iha domingu ida-ne'e, iha leitura tolu, hanesan domingu-domingu, Santa Kreda haraik mai ita atu rona leitura sira, no atu medita, no atu reflesaun, no kontestualiza iha ita-nia moris. Primeira leitura, foti husi primeiru livru, Génesis, livru Génesis 3, i segunda leitura, mai husi segunda karta São Paulo nian ba sarani sira iha Korinto. No terseira leitura, Evanjellu rasik, foti husi Marcos, Marcos 3, 20 até 31. Ha'u hakarak lee uluk lai Evanjellu domingu ida ohin nian ba ita hotu atu rona, depois ita tama ba nia reflesaun breve. Entaun, dehan hanesan ne'e: Jesus fila fali ba uma, no dala ida tan ema lubun boot buka nia. Tan ne'e nia labele han. Wainhira nia parente sira rona kona-ba ida-ne'e, sira sai atu kaer nia, basá sira dehan katak nia bulak ona. Eskriba sira ne'ebé mai husi Jerusalém dehan: Nia iha diabu, no nia duni sai diabu sira hodi diabu sira-nia na'i-ulun nia naran. Ne'e duni Jesus bolu sira hodi haktuir ai-knanoik ida ba sira dehan: Oinsá mak diabu bele duni sai diabu? Reinu ida la tuir malu karik, reinu ne'e labele tahan. Uma-kain ida la iha unidade karik, uma-kain ne'e labele hela kleur. Nune'e mós Satanás hamriik hasoru nia an rasik karik, nia fahe malu ona. Nia labele tahan. Nia rohan to'o ona. Ema ida labele tama iha ema maka'as nia uma hodi na'ok nia rikusoin molok nia uluk nanain kaer ema maka'as ne'e. Foin mak nia bele na'ok rikusoin sira. Tebes, ha'u ba imi: Ema sira-nia sala no sira-nia lia aat hasoru Maromak sei hetan perdua. Maibé ema ne'ebé hateten aat Espíritu Santu sei la hetan perdua. Nia halo sala rohan-laek nian. Ne'e tanba sira dehan nia iha diabu. Nia inan no maun-alin sira to'o iha ne'ebá. Sira hamriik iha liur hodi hameno lia atu fó-hatene ba nia. Iha tempu ne'ebé lia hirak ne'e to'o ba nia, ó-nia inan no maun-alin sira hela iha liur hodi buka ó. Ema lubun boot tuur hale'u nia. Nia hatán: Sé mak ha'u-nia inan no maun-alin sira? Hodi hateke ba sira ne'ebé hale'u nia, nia dehan: Sira-ne'e mak ha'u-nia inan no maun-alin sira. Ema ne'ebé halo tuir Maromak nia hakarak, ema ne'e mak ha'u-nia maun-alin, biin-feto no inan. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, hanesan ha'u dehan, ita tama fali ona ba domingu ba dala 10 tempu komún nian. Iha domingu ida ohin, domingu 16 de junho de 2021. Pontu breve tolu be ita hakarak atu rona hamutuk, ita hakarak atu reflete hamutuk, no ita hakarak atu fahe ba malu. Hein katak ha'u-nia pontu sira-ne'e bele mós estimula, bele mós inspira maun-alin sira hotu, biin-feton sira hotu, atu tama kle'an liután ba mensajen evanjélika domingu ida-ne'e nian. Primeiru pontu, ita hakarak haree ba situasaun reál ne'ebé mak Jesus hasoru. Ema la fiar Jesus. Ema buka atu nega Jesus, dun tan Jesus bulak. Balu dehan Jesus diabu sa'e nia. Realidade ida-ne'e akontese mós iha ita-nia moris loroloron. Dala barak iha moris ita mós hasoru situasaun sira hanesan Jesus hasoru. Wainhira ita ko'alia maka'as, wainhira ita halo buat ne'ebé mak estrañu, wainhira ita halo buat ne'ebé mak la tuir lójika ema nian, lójika umana nian, ema bele julga ita, ema bele dun ita, ema bele foti lia falsu hasoru ita, katak ita buat aat sa'e, katak ita mate-klamar sa'e, katak ita rai-na'in sa'e, ka rai-na'in seluk, katak ita diabu no buan sa'e. Jesus rasik esperimenta iha nia moris, sá tan ita ema. Entaun, ida-ne'e mai ita hanesan konsolasaun ida. Se Jesus de'it esperiénsia, ka esperimenta realidade hanesan ne'e, wainhira ita rasik hasoru ka esperimenta realidade sira hanesan ne'e, ita iha tiha ona ezemplus konkretu ida. Ema hatete ita bulak, ema hatete ita buat aat sa'e, diabu sa'e, buan sa'e, rai-na'in sa'e. Maibé tanba ita hakarak nafatin ko'alia lia-loos, tanba ita hakarak nafatin hato'o ita-nia vós profétika, ita labele ta'uk, kontinua nafatin atu hato'o buat ne'ebé mak loos. Ho liberdade da konsiénsia, ho liberdade interiór, no mós ho trankuilidade interiór. Tuirmai, iha pontu ida tan be furak tebetebes, hanesan segundu pontu be ita hakarak atu reflete hamutuk, Jesus ko'alia kona-ba katak se diabu hasai diabu, diabu ida sobu diabu ida, entaun katak la iha forsa. I Jesus fó ezemplus konkretu iha ne'e, iha Evanjellu ne'e. Nia dehan hanesan ne'e: reinu ida la tuir malu karik, reinu ne'e labele tahan. Uma-kain ida la iha unidade karik, uma-kain ne'e labele hela kleur. Nune'e mós, Satanás hamriik hasoru nia an karik, nia fahe malu ona. Nia labele tahan, nia rohan to'o ona. Ne'e Jesus ko'alia momoos, ita bele kompara realidade moris ita ema nian. Sá tan realidade iha Timor ne'e. Wainhira ita ukun, wainhira ita governa, wainhira ita dirije, wainhira ita, como se diz, ita lori malu, kuandu lia la tuir malu ona, kuandu hotu-hotu halai ba ida-idak nia interese, entaun ita sobu malu. Buat ida be dodok ne'e, buat ida rahun ne'e, dala barak la'ós mai husi liur. Jesus dehan, família ida la iha unidade, família ne'e naksobu. Reinu ida, governu ida, estadu ida, pátria ida, povu ida, sosiedade ida, kuandu la hamutuk, la iha ona liñas jerais ida, la iha ona rumu ida, estadu ne'e, governu ne'e, sosiedade ne'e, família ne'e, instituisaun ne'e, grupu ne'e, rahun. Tanba la iha forsa unifikadora. Tuirmai, pontu, terseiru pontu be ita hakarak konsentra mak ida-ne'e. Atu ita reflete hamutuk mak ida-ne'e. Ko'alia kona-ba interese, ko'alia kona-ba dimensaun universalidade relasaun moris hanesan ita ema nian. Ha'u iha moris ne'e tenke iha interese ida. Interese ida be ba ha'u mak ida-ne'e. Tenke interese Maromak nia reinu nian. Buka uluk Na'i Maromak nia reinu. Buat sira seluk ha'u sei hetan. Iha ne'e Jesus fó ezemplus. Ema husu ba nia, ó-nia inan, ema dehan ba nia, ó-nia inan-aman, ó-nia maun-alin, imi-feto sira hein iha liur. Nia hatán, ha'u-nia inan-aman mak sé? Nia hatene nia interese. Jesus nia interese é Maromak nia reinu. Ha'u-nia inan-aman maka sira-ne'e. Sira be tuur hale'u ha'u. Sira be hakarak rona no halo tuir ha'u-nia Aman Maromak nia vontade. Sensu, sentidu universál ou universalidade de relasaun umana entre ita ho ita, no entre ita ho Maromak. Ita sé-sé de'it ne'ebé mak rona Na'i Maromak nia bolu, ne'ebé mak rona Na'i Maromak nia lian, no hakarak halo tuir Na'i Maromak nia vontade, ita sira-ne'e mak Jesus nia inan-aman, ita sira-ne'e mak Jesus nia feto-na'an, ita sira-ne'e mak Jesus nia maun-alin. Entaun ita husu grasa atu iha moris, iha situasaun saida de'it, iha preokupasoens oioin ne'ebé mak ita hasoru, keta haluha buka nafatin atu rona Na'i Maromak nia lia bolu, atu halo tuir nafatin Na'i Maromak nia vontade. Biar ba dala barak la fasil. Ema bele dehan tan ita hanesan ohin ema dehan ba Jesus. Nia bulak, nia diabu sa'e, nia buat aat sa'e, et cetera, et cetera. Ita husu grasa atu ita ninia moris iha mundu ida-ne'e, iha situasaun moris ne'e nian, ita konsentra atu kumpre, halo tuir Maromak Aman nia vontade. Dezeju ba imi um bom domingo, domingo de alegria ida. Domingu atu halo tuir Aman Maromak nia vontade ida. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.